Саламатсыздар ма? Саламатсызбы. Қалайсыңдар? Жақсы, өзіңіз? Қалай жағдай? Жақсы бәрі. Немай? Бос па, жұмыс істейсіңдер ма? Иә, жұмыс істейміз. Былай ғой, бауыр. Мына жігітті. Мына жігітті. Шашын тықылып алып тұру керек қой. Шашын болып тықылып алып тұру керек. Тықылып алып қысқа алып тұру керек, қысқа, иә. Болып, болып. Соны қысқа алып та, мына маған айтып жарай ма? Мен ары қарап айтамын не істеу керек. А, жарайды, жақсы. Тықылып ал. Жақсы, жақсы. Сен тұршы біле. Сен бұл енді маған айтасың әрі мен жерде отыр. Жақсы, жақсы. Алып қойған айтасың. Ұстаған жоқ па? Мойныңыз? Бауыр, не болды? Болып қалдың ба? Иә, болып қалдым. Қысқа алып қалдым. Болды жетеді, алмай қалдым. Иә, мына ұштап. Алма. Асықпайдым. Так, қазір ары қарап. Кәсіп қалай? Мына, мына мұртты қазір. Мына жабыстырасың мына жерді. Жабыстырайын ба? Иә. Жабыстырай бар ма? Иә, жабыстырамын. Қорқмаңыз. Мама келе ме? Мен. Иә. Тұр, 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 тұр дейін. Ержанова, Хайрулли. Мен жаққа тұршы. Мен жаққа тұршы. Сен тұр. Сен тұр. Мен жүрін жаққа тұрмыз. Қазір сіз маған айтасыз маған ішінде. Қайсысы сіздің сумкаңызды кеше түнде сізді ұрып алып кетті? Мынау. Мынау ма? Мұртты ма? Мынау мұртташ па? Жүр. Сен ба? Не істейсің? Қалай не болып кетті? Түсінбейсің ба? Не болған? Ей, мен боссың ба? Ей, ей. Ей. Мен не істейсің? Айда, түсінбейсің емесің.